boulangerie. Azul, azul fell-awen. La boulangerie-nni n dihna. La boulangerie ukessar-agi kan cukkeɣ. D tagi cukkeɣ. Ẓer qbel ma tella tamtunt, ur bɣiɣ ara lxebz, bɣiɣ tamtunt-nni. Ur tt-nesɛi wara. Abijur, ɣer lxir fell-awen, amek tettilim, labas ur ken-yuɣ wara? Neɣ azul fell-awen. Amek tettilim, labas ur ken-yuɣ wara? Azul fell-ak. Ɛeslama, azul fell-awen, ɛeslama. Ça va, lḥemdullah. Nniɣ-as kan ad k-ǧǧeɣ ad tgariḍ dagi, kan tgariḍ dagi, kini ɣef la boulangerie. Ça va, ya xir? Ça va? Lḥemdullah, merci. Ṣaḥḥit, tanemmirt-ik. Donc, aql-aɣ newweḍ-d ar Une Émotion. Seg i teddu. Sani teddu, sagi i d-kan, sani teddu. Seg i keččini ma d-fkeɣ micro. Sani teddu. Xembeb. Sani la? Xembeb. Lal. Wiyaḍ akka, Pichoukou. Tu veux autre chose ou pas, Coco ? Xaṭi, winna neɣ awi-d Pichoukou. Donc, teẓram nekkni tamtunt i xeddmen dagina, ur tt-nxeddem ara ɣur-neɣ. Nniɣ-as ad ẓreɣ ma yernu lha ufiɣ-d dihin, mi ttekleɣ ɣef la boulangerie-agi, au final ma xeddment. Amek tella, ça va? Lḥemdullah, on s'adapte a tmurt a ḥbiba, ur nekkni ad ndawar kan anda d-nufa. La liberté. Ṣaḥit. Oui, oui. Ma tikwal ur ḥemmleɣ ara, xaṭer tikwal yettenhar, yettenhar, akkagi, akkagi tikwal ttagadeɣ. Ttagadeɣ. Akkagi. Ttagadeɣ les dégâts. Ixḍa di ttwa les pains choco. Tleɛbeḍ-tt-id akk, tenniḍ ur m-ttawiɣ ara, akka, akka, tella, ur kupiɣ ara. Qewwaɣ, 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 qewwaɣ. Wwiɣ, xerṣum ma ur d-as-ččeɣ. Iwi, aql-aɣ deg Ugni Musi. Ḥerṣeɣ-ken deg wacu ad ɣer Ugni Musi, Ugni Musi. Donc, ba, seg almi d wen-d-nniɣ ɣef la parure-agi, mačči deg Makuda, mačči deg Ugni Musi, xaṭer heddreɣ-awen-d ɣef la parure, tellement tecbeḥ, tellement tezyen. Lliɣ qqareɣ-as, tagina, qqareɣ-as ur d-tettban ara, i totalement qasseɣ-tt, tella s tqendurt-nni sɛan akken ccercif akkit, Leqbayel ur d-tettban ara, au final, ack-itt, ma rqiqet akkagi, c'est discret, twalim kan akka wagi le pendentif-agi. Because it's so beautiful. Lfeṭṭa taqbaylit, acki lḥal. Ma twaliḍ akkagina, acki lḥal ad ken-uɣal akk. Atan. Iɛawed dayen. Iwala les pains choco, yeffeɣ-it leɛqel ɣef tenhart. Ur yadapti wara tanhart n tmurt. Les pains choco, acu ixeddem? Donc, acu awen-d-iniɣ? Dagi, développin. Développin les pains choco-yagi, deg Ugni Musi. Sɛan ccikula, sɛan lḥaǧa nniḍen akka deg uḍar. I sucre glace. I yerna, acu awen-d-iniɣ daxel, apparemment sɛan autre chose. Ččur d la crème neɣ d acu. Yettma mi ggan s ccakula, ldin-ten, xedmen-asen la crème. Awa. Zaja acu awen-d-iniɣ. Awa, tamurt-nneɣ ack-itt. Ils sont créatifs. Créatifs à leur manière, alors, d acu i sɛan, ata. D pain choco, mon ami, mi yewwa. Xedmen-as la crème-agi. Telḥa ack-it. Dik tamenzut, tecfiḍ amek i d-nečča. Yegni d Saɛid Udelḥa. Ad d-nessaweḍ sslam d ḥmayen a Saɛid Udelḥa. Ẓriɣ belli mi kan twali tavidyut-agi, ad m-d-nessaweḍ akk sslam. A nanna. Aql-aɣ a nanna, trid nɛedda deg uxxam-im, kkes aɣilif, ur sɛiɣ acu i t-yuɣen. Acki lḥal tikwal. Imagine deg ad teqqim ad tenzih la vidéo kan akkagi kul bɛaḍ. Après tsellem s yisem-nwen. Aya, akken akk ad walaɣ akk isem-iw akkagi deg udder-nni deg wayen yelhan akkagi la vidéo ttefraḥeɣ. Ma les clashs, ad taḍsaɣ. D ayen awen-d-iniɣ. Ad nexdem une petite dégustation. Xas nplati akkagi. Ferruǧa, atan daɣen akka tleɛbeḍ-tt-id, ad ɣ-tessekneḍ amek ur tessin amek ad nečč pain choco, wa, sin mi ara teččem wagi, parce que d pain choco, après, yuɣal d sandwich. Bismillah. Ḥaǧa. Verdict. En fait, yuɣal mačči d pain choco. Yuɣal d lḥaǧa nniḍen. Nekk tellement ḥemmleɣ tin n maïzena, nekkni neqqar-as lbaṭaṭa zeɛma. Tin n maïzena, la crème de la maïzena. La crème pâtissière, ack-it. Vraiment, ichange-yas akk. Ack-it. Nekk d argaz lɛali. Yelha. Yelha, ça va. Acu ad d-tiniḍ akk? Acu ak-txedmeḍ akka zeɛma? Akka i xeddmen deg les films. Zeɛma. Oh. أنا لا راه la réalité ماشي الفيلم. Ǧǧi tura. Hedreɣ-d ɣef la parure ussan-agi, nniɣ-d zik ad dduɣ, tenniḍ-d lekdeb. Ur tt-id-leɛbeɣ zeɛma akid. Oh, la féminité. La féminité. C'est que la féminité. Magnifique. Waouh. Vraiment. Ini yeddi tigenni-agi. Aql-aɣ di Miɣa. Di Miɣa. Di Miɣa. Aql-aɣ di Mira. Aql-aɣ di Gẓar, isem-is taddart-agi, en tout cas, panneau yettawin ar Mira. Après, argaz lɛali la yettenhar. Ila yettenhar, yekkusunṭra ɣef ubrid normal. Ata yettmuqul taɛemmunt ikessar-nni. Yeqqar tafunast. Yettmuqul tafunast, yettmuqul abrid normal. Après teẓram ixxamen sɛan-d akk iberdan. Nekk walaɣ lmal ttazzalen. Walaɣ lmal ttazzalen, xmas akka. Nniɣ-as, xmas-it kan akka, nniɣ-as s leɛqel, nniɣ-as atan lmal ttazzalen-d. Ur tfukkeɣ ara wala mi d-ufiɣ tixsi sufella ukapu. Iwa, iwa, d kra. Telliḍ-iyi-d kra neɣ kra? As i tfukkeɣ awal. Fatitni wala. Meskin, tlata n rebɛa kagi. Après, nṣubb-d, nṣubb-d, kemmel tazzla. Nṣubb-d sufella ukapu, kemmel tazzla. Après, nṣubb-d, en tout cas, lmal-nni kemmlen uzzlen, capot normal. Parce que, awa, awa, fukkeɣ-d taḍsa-inu, nehar fukkeɣ-d taḍsa-inu. Après, tura, wa, wara tesḍelmeḍ tura d lɛebd. D lɛebd i s-d-iserrḥen. Pourtant, lḥak as leɛqel as la deuxième, parce que d takessart akk akka, akka. Tma serrḥen-as-d i lmal daxel udaynin, uzzlen-d, ffɣen-d, bab-itsen ulac. Tami d-tufa tixsi sufella ukapu. Qqar, ḥagi n tamgerṭ, tixsi meskint. Ay, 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 la tabaṭuct. Tabaṭuct. Ẓriɣ acu tabaṭuct? Tamecṭuḥt. Ah, noir et blanc. Voilà. Welcome to Friha. La Friḥa d lḥaǧa, ah. Yecbeḥ akk akka les magasins-agi, gauche droite et tout. Yelha mliḥ, nezzeh. Ça fait une sorte centre commercial, mais pas centre commercial, fehmi. En plein air. Cki. Yecbeḥ, yecbeḥ, yecbeḥ. Dagi deg la caméra ur d-tettban ara akka bien. Mais ma twalim akka s wallen-nwen, waw. Abrid-agi yettawar Buzgan. Ad k-iɛawen Ṛebbi. Ad k-iɛawen Ṛebbi. Aman-agi ma kan zeɛma ḥedd. C'est une cascade. Netta yettsew kan tibḥirt-ines ɣef yiman-is. Ma yeqqar-s tuyau. Wagi d abrid n taddart. Ay, ay, ay. Ilaq ad t-id-txemmem, ah. Aṣḥab n la mairie deg umṭiq-agi. Xedmet-aɣ-d abrid-agi. Akka ttɛeddayen imezdaɣ tranquille, ifellaḥen. Ad ɛeddin akk syagi bien. Ccetwa i d-iteddun. D tagrest i d-iteddun. Xedmet tafat taddart ciṭuḥ, yak? Awa, tafat usirem la, la, tettekki deg comité de village. Nehder akk ɣef les droits. Les droits, les droits d'auteur, les droits des villageois. Et des villageoises, bien sûr, en général, sans oublier. Yelha. Ma nwala lḥaǧa nezmer ad tt-id-nini. Bien sûr, s wayen yelhan, i wacu ala. Ur ẓriɣ ara isem-is n taddart-agi. Aql-aɣ, je crois que Ɛin Lḥemmam. Ɛin Lḥemmam. Di Micli. Aql-aɣ di Micli, walaɣ zzin di Micli. Mana d-iqqar tout droit. Non, GPS. Iruḥ GPS. Ihi. Cfiɣ akkagi zik-nni ma d-iruḥ akkagi ɣer baba ar Micli, yettawi-yaɣ-d yiwen n lxebz akken d aqezbul. Neqqar-as ɣur-neɣ. Sam lxebz-nni, sɛan akk ismawen, lmuhim. Nekkni neqqar-as lxebz n Micli. Ma t-id-yawi baba, yiwen n lferḥ, yiwen n lferḥ. Lxebz n Micli. Ayuh! Nekkni nettɛedday abrid kan akkagi principal, yak, ur keččem ara akk ar tuddar akkit. Bon, nettɛedday deg tlemmast tuddar mi ilaq. Sinon, ur nkeččem ara akk ar tuddar akkit, akkit. At Mellal. Awgad-agi d imellalen akk. Neɣ mi walaɣ tameṭṭut-agi neɣ akkagi s weɣyul acki-tt. Et ça me fait penser ar yemma zik-nni. Ah, tameṭṭut-agi lɛali. Teẓram, snat tlawin i walaɣ akka deg taddart-agi, At Mellal, déjà tehwa-yi-d. Tehwa-yi-d taddart-nwen. Acki-tt. Vraiment, ḥusseɣ-d iman-iw. Nekkni neqqar Igawawen. Ṣḥab n Tizi Wezzu, et tout, beaucoup plus ugad-agi-na, i ɣ-iqerben akk akka-agi-na, ṣḥab n Micli, Iɛeẓẓugen, maca Ɛẓaẓga, amek i s-qqaren tura, lmuhim. S-neqqaren akken tura, lmuhim, akk dagi, ferḥunen akk. Et du coup, kecmeɣ-d kan taddart-agi, walaɣ tameṭṭut-inna akkin i terfed akka. Tameṭṭut-inna akkin i d-iɛeddan akka s weɣyul. Oh. Je vous love, je vous love. Nettwali kan zeɛma des Africaines, tiberkanin. Alors, nekkni ɛaceɣ-d annect-agi, nekk ɛaceɣ-t-id. Ɛaceɣ-t-id avant, avant, ça soit acḥal. Mačči d ass-agi deg live. D ass-agi di TikTok. Mačči d TikTok. Sidi, et du coup, c'est rien à dire. Hop. Atta taddart At Mellal. Parmi d'ailleurs. Ah oui. Aql-ik deg taddart At Mellal. Ati tejmaɛ tilawin. A tilawin lbaraka. A tameṭṭut-agi d-igul akka f trottoir. Ad tselli timnaɛ yelli ma txemmem lminaj. A berka politika. A wayla d TikTok. A TikTok, amek akken-i? TikTok, ancienne génération. Wala d TikTok, ata. Kun yesɛa TikTok tura. Wala d TikTok avant, amek akken-i? Avant, les réseaux sociaux. Avant le développement. Dagi d l'intersection-agi, tura neṭṭef à gauche, cfiɣ-as. Dagi d-uɣin i d-yaɣ afeqqus. Prenasuna, amek i s-teqqarem, inek d lmerḥum. Ḥetta ferḥeɣ. As iban lḥal ad naweḍ s axxam-nneɣ. Mi sliɣ akka lmerḥum-agi. Donc, acu ad twalim akk akka. I tigi d la quincaillerie. Neɣ xaṭi, tigi d znuzu akk leḥwal deg uxxam. Ulac akk anda ara d-afeɣ tiksiwin akk. Taɣiwant n At Bu Yusef. Taɣiwant n At Bu Yusef. Cfiɣ almi d-nɛedda syagi nufa-d les embouteillages et tout. Après, zeɛma isem-is, GPS, yebɣa xas ukessar deg uḍar dihna. Nufa sans issue. Mais il est très propre, s daxel-agi. GPS iɛeddan village-agi. Acu d-iniɣ, tella kul la décoration. Kecmeɣ ciṭṭaḥ tizenqatin-agi. Daɣen akka-d, comme kit, lɛibad akk zedgen akk zdat tewwura-nsen. Magnifique. Et regardez-moi cette vue impressionnante. Ẓer amek ur tt-id-sfehmeɣ. Dagi ukessar-agi d At Xlifa. I d-ufiɣ apanu-a. Muqlet ccbaḥa-agi idurar. Muqlet. Ẓer ma akka tura d acu-t iḥulfan i ttḥulfuɣ. Belli la ḥala naweḍ. Mačči s axxam-nneɣ, je veux dire, taddart i wakit. C'est quelque chose. C'est quelque chose. Eh oui. Ferḥeɣ. Ad ttzuxxuɣ i wergaz ɛli muqel i wedrar-nni. Ass-a ma nruḥ s axxam-nneɣ, acḥal yecbeḥ ubrid. Acki-t. Ittekkes lxiq ubrid-agi. Ah, idurar. Ack-iten. Leḥla newweḍ ɣer tewwurt n Billy. Wa tawwurt n Billy s-neqqar dagi. Ussan-agi tella kan tirurda. Abrid-agi yettawin daɣen ɣer Uẓru n Ṭhur, widak yessnen. Iyeh. Ssufeɣ leɛqel. Tirurda. Awa. S leɛqel kan dagi, d ṭumubil. Allez, klaxon, klaxon, à mon ami, 06, 06. Tigi wen-d-qqareɣ nekkini, anda i zedɣeɣ, mačči deg Tubiret, le centre. Nekki qerbeɣ ɣer Tizi Wezzu, qerbeɣ ɣer Tirurda, qerbeɣ ɣer Micli. C'est pour ça langage-inu, mi ara ttmeslayeɣ taqbaylit, aṭas i yi-qqaren kemmini n Tizi Wezzu. Tagi d tawwurt n Billy. Ad tklaksuniḍ ay argaz lɛali. Muqlet di tewwurt n Billy. Allez, klaxonnez, klaxonnez. Mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ur ḥebbes ara, ur ḥebbes ara. Neɛni lbaraka-k a Sidna Billy. Aẓru n Ṭhur, atan Uẓru n Ṭhur. Zɛma zemreɣ amek i ferḥeɣ tura, argaz lɛali atan yeɛya. Ma yebɣa ad yi-d-ifk tabeqqa ad ffɣeɣ. Ay d-wten iṛcinin-a ɣer leḥnak. Tagi d tirurda. Tagi d tirurda. Dihin akkin attan d Aẓru n Ṭhur, muqel. Taqebbet-nni usawen. Ad nessawaḍ sslam d aḥmayan akk i tirurda. Lǧiran-iw. Ah, kunwi d 15, nekkini d 10. Xilla ay asmen. Xilla ay asmen. Aṭas ay asmen. Ad ḥebseɣ langage-nwen, dayen. Wwḍeɣ ad kecmeɣ ɣer 10, ad hedreɣ tameslayt-iw. Xilla, gelɛum, tawwurt. Acu akken i kent-qqaren akken akk? Ṭruniya. Ad d-iniɣ tamettunt, taggurt, aṭas, berka-yi, henni-yi, d ayen ɛyiɣ. Wasi, llan kra imeslayen vraiment mačči kif kif. Mais tellement nutni ad sen-selleɣ kan heddren akka, heddren akka, uɣaleɣ ttafeɣ ttutiliziɣ imeslayen-nsen. Ǧǧiɣ taqbaylit-iw. Acu akka i d-rebban imawlan-iw. Glasin. Ay! Qerber glasin. Acḥal yecbeḥ lḥal dagi. Ewa, iwezzeɛ. Aẓru n Ṭhur. Ḥerseɣ-ken s Uẓru n Ṭhur-agi. Voilà, deg akk d 15. Deg akk mazal-aɣ deg le territoire n Tizi Uzzu. Ad nezger kan dagi. Ad nezger kan akka cwiya. Anef 10. Awa. Ẓriɣ ɣer yeɛni ki d 10, 15, 06, kif kif akk. C'est juste, voilà, tfehmem-iyi-d. Zeɛma ma d-nnin akken, ẓriɣ amek d lḥaǧa. Voilà. Yes. Normalement tagi ad sweɣ deg urawen-iw, meɛna maɛlic. Ack-iten. Ya teẓram d isemmaḍen. Ma d ugagi yesseḥlun taɣect-iw. Ttṛajuɣ kan ad d-awḍeɣ anda i zedɣeɣ akkit, i d-ifka Rebbi ccfa. Ẓriɣ d acu-t les croyances-agi? D les croyances. Parce que chaque personne tesɛa les croyances-ines. Nekk akkagi, je crois ad ḥlu. Ẓram d ixfifanen. Ma aman umizab-nneɣ. Qwan yefrax dagi. D afrux-iw. D afrux-iw. D afrux-iw i ixeddmen akka. Iqqar-iyi-d, Ya ad nruḥ, ya ad nruḥ, ya ad nruḥ, ya ad nruḥ. Luẓeɣ, luẓeɣ, luẓeɣ. Ur sen-d-tewwi yemma-m, ur sen-d-tewwi yemma-m. Ad teččeḍ aɣrum d ifelfel n tmurt. C'est fini les côtes. Fini les champignons. Dayen. Tura akken xmas publicité kra n waman-agi. I d-isawlen. C'est beau, hein ? Mass Kidim, sɛiɣ asteqsi, ad k-id-steqsiɣ, ma ulac uɣilif. Oui, a Massa Ferruǧa. Massa Ferruǧa. A Massa Ferruǧa, a Massa, am uzekka. D acu ad d-tiniḍ deg ccbaḥa-agi akkit n ugama-agi tettwaliḍ akka? Mini. Nekkini. Nekkini. Ugama-agi. Susem, ferreǧ kan. Kečč d Rebbi. Ha, d acu ad d-tiniḍ, l'exemple ɣef tirurda, ma twaliḍ akka? Xaṭi, mkul yiwen s ṛṛay-is. Nekk ṛṛay yecbeḥ point. La, l'exemple. Am lmakla ma t-id-txedmeḍ akken, tseqsay ma telha neɣ xaṭi. I d-ifka Rebbi yecbeḥ, susem. Agi. Ah, sɛid lmakla-ina cekk-itt. Ad teččeḍ ad tsusmeḍ. Ad teččeḍ ad tsusmeḍ, tferreḥ. Lukan l'exemple ad d-tiniḍ akka ɣef tirurda, ma tettwaliḍ akka hna deg tlemmast. Ma d-iwet akk ugeffur, ad d-iwet akk udfel et tout. Kra d-nniɣ. Ih. Ɣef ccɣel-agi-nna, d aẓan i ten-i-yeẓran, amek. Aywa, yettḥebbed tirurda, taɣed, ma tettsufrim neɣ ala? Iban ttsufrin. Xaṭi, kullec d tannumi, ur sɛi akk. Kullec d tannumi. D tannumi, kullec d tannumi. Ouais. Nekk, l'exemple, zeɛma akka tura, sɛan lmakla pour une année zdaxel uxxam-nsen nitni, les boîtes de conserve, akken, bon, wagi d awal kan, ala ḥsab win. Conserve dagi. Boîte de conserve, c'est chez nous, ok? Ah ouais. Nesɛa la tun. Ila nettaǧǧa-t deg tḥanut, mi neḥwaǧ tid-nneɣ, ma ulac, ulac dagi. Ẓer d acu dagi? Le thon. Acu le thon-agi? Le thon. Ana ḥkan ya ḥama, muc. D acu nesɛa réserve? Akk, s umata, ah. Dagi mačči d Fransa dagi. Nesɛa leɛḍas, tura atan yerna ɣlay ulac-it. Ad nesɛu kilu, 2 kilu leɛḍas, cwiṭ n lḥemmeẓ, cwiṭ n llubya, llubya m leɛyun, ibawen, tajilbant taqurant, ad nesɛu awren, ad nesɛu zzit uzemmur, lemleḥ d sskeṛ. Ma nesɛa ugad-agi, d ayen a mon ami, tefra fell-aneɣ. Déjà ma nesɛa awren, ti teqqarem kunwi deg lɛum. Berka-yaneɣ. Ṣaḥ. Parce que s uwren ay d la base. D awren d la base. Ad nexdem s seksu, berkukes, ticeggaḍin, kullec. Beaucoup, beaucoup de choses. Atan ihi, Tizi Wezzu tenna-yawen, on vous souhaite une bonne route. Akka a mmi-s n Tizi Wezzu. Eh oui, eh oui, wagi d akal lejdud. Wagi d akal lejdud. Tamguḍt. Donc, d akk taqerbuzt. Après, tikti ɣidan, sellum, ccerfa. Dagi d taɣza. Dagi At Ḥemdun. Bon, ibehlal ur ttban ara mliḥ mliḥ. Nesɛa At Ḥemdun, Tazmalt, Ṛṛuḍa, Ixerban, Bujlil. Après, hna akkit Iɣil Ɛli, amek i sen-qqaren akken akkit, Ginduz et tout. Ur nettqeddim ad naf Aqbu et tout. Ata. Après, hna nesɛa, voilà, Mayu et tout. Hna akkit. Abeḥri d urari d aɣ-d-issawlen. La, la, la. Argaz-iw isett ccikula. Kan i kan weḥd-s, awi-yi-d kan la moitié. Llant tlata tcikulatin. Nferq-itent moitié moitié. Argaz lɛali iḥemmel tiliwa. Amek i ten-semḍit, am gahdan usawen? Acu? Semḍit. Kif kif. Acku dagi tella cwiṭ n rriḥa. Ah oui, malheureusement. Ad naf akk, ha. Sexḍen akk lḥala akk, anda ddan iqerɛunen, imerɛunen. Zeɛma après qqaren akk l'étranger, l'étranger. L'étranger, imukan am igad-agi, neɣ? Ad d-tafem fkan-as mliḥ, mliḥ, mliḥ lqima. Aman-agi ad sen-xedmen amek ara ɛeddin. Abasal-agi ad t-xedmen akken ilaq, ad d-tafeḍ les bancs, ad d-tafeḍ ṭwabel, anda ara ččen lɛibad, anda ara yili propre, anda ad qqaren les poubelles. Nɛawed kan ayen i walaɣ. Ki qqaren l'étranger. Atah. Ẓer amek awen-d-iniɣ. Kuni tagi qqar-as tubrazt. Tagi yerna d tamurt sauvage. Ẓer ara kunwi amek i s-teqqarem. Kuni tagi qqar-as tubrazt. Tah. Rju ad tt-id-qeɛɛdeɣ akka. Tah. Acki-tt ḥemmleɣ-tt. Bon, lweqt-is tura normalement. Acḥal i ḥemmleɣ. Meɛna s tismum, ah? Txuṣ ciṭuḥ. Txuṣ, normalement mazal-itt. Parce que tettiẓid tismum. Amek-itt? Ini-yi-d, yya ad nruḥ, après mi yeɛreḍ tini-d kkseɣ nekkini. Teɛǧeb-as-d. Maɛlic. Xaṭer nettat tella yiwet i usawel-inu, nettat tella tihna ur tegwi wara. Amek seknet kan akka, ad tt-id-sekneɣ s legru, attah. Tagi d tubrazt. Acki-tt. 20 euros kilo. 20 euros, d aya. Ah, yelha ṛṛay. Tubrazt. Init-iyi-d amek i s-teqqarem ɣur-wen. Après, sdaxel tesɛa iɣsan akka. Mecṭaḥ. Teẓram lgu-yagi, axaṭer chaque rentrée scolaire, ussan-nni kan akkit, voilà, mois de septembre, octobre, i tettili. Acu n tteffaḥ? Tkanzer tteffaḥ. La texture-is am tteffaḥ. C'est juteux, c'est semmumu, c'est ẓidu. C'est une texture à part. Ouais, l'équipe. Ça va? Ibhlil. Dagi aql-aɣ deg Iɣil Ɛzem. Donc taddart-nneɣ am akken tesɛa iḥercan, tfehmem-iyi-d? Dagi d Iɣil Ɛzem. Tura nekcem Criɛa. Criɛa. Ay, ay, akermus-agi akkit. Awa, dagi cukkeɣ terwa akermus. Ay, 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 acki-t. Ah, yerna d azeggaɣ, ay, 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 ay. Yesxaf. Tagi d layemj. Tagina, mi lliɣ mecṭuḥeɣ i d-ttawin akka ɣer tisegnatin. I dagi neqqar-as azrib n wadda. Wagi qqaren-as azrib n wadda. Dagi akk i ttɣaman timeddiyin, ttqeyyilen, a sidi. Azrib n wadda n Criɛa. Il fait partie n Criɛa. Tura ad ɛeddiɣ kan i Criɛa. Les souvenirs, les souvenirs. Eh oui. Acḥal i lḥiɣ deg iberdan-agi mi lliɣ mecṭuḥeɣ. Ttazzleɣ akk ad ttẓerkiḍeɣ. Dagi nettmengareɣ mi kella d tamecṭuḥt. Tagi d tala. Aywa. Muqleɣ axxam-ina. Ttmektayeɣ-d jedda, terḥem Rebbi. Attan a Malika, a Malika. Ibuɛkac-inu yedwala wara maɛlic. Wagi d, donc, ini d-ittṣubbun iwsawen-ina, ttarran-t-id da. Dagi jedda terḥem Rebbi, toujours yettɣama dagi. Dagi d talqut n jedda terḥem Rebbi. Dayen gezmen-tt, mi bda tettuɣal-d. Donc, tala kan kecm ar Mlal. Amek aya? Yerẓem neɣ mazal? tura ad as-xedmeɣ kan deg yiwet ad ternuḍ ad d-teččeḍ. Wayeḍ ad thedder d weltma nniḍen ur tt-id-skaniɣ ara, ček, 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 ček. Ma skneɣ-kem-id am iberru baba. Ma iberru ara baba. Acu tessewwayeḍ akka a yemma? Seksu d lmerqa ibawen. Nɣed kan rriḥa, txenǧit n rriḥa. Dagi ad tserkem ibawen, dagi d ayaziḍ n Leqbayel, akk la saucisse. Timeslit ur tsell ara. Nsawal i yaya. Xeṭṭa-tt n uxxam ɛemmi. Ihi. Ya, cukar. Ṭṭes. Ẓer acu wen-d-iniɣ, kumandiɣ yiwet lḥaǧa ussan-agi, donc tewjed-iyi-d. Kumandiɣ-tt dagina deg taddart-nneɣ. Ussan-agi d awen-d-nniɣ, ma tessnem wi ixeddmen asɣar akka, akka, akka. Tellement. Isem-is, mi ara iruḥ baba d yemma, ttafen-t yeɣleq et tout, au final, d baba d yemma ur yeẓren ara s la sonnette. Donc, acu wen-d-iniɣ, axeddim-is ay acek-it, ixeddem asɣar. Donc, kumandiɣ-as-d tarbut, yessewjed-iyi-tt-id, yeɛni k-id rapidement, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen. Après, yeɛni, c'était le bon moment. Ẓẓay. C'est le bon moment parce que yella ihegga-d ad ixdem tarbutin. Macallah. Ixdeɛ Rebbi, wa zzina tiri, wa ixeṣṣu d lxalata. Sbeɣ tamara ɛemri, wa liɣas, muqel. Acek-itt, tuḍbeɛ, tuḍbeɛ. Tbirni ay acek-itt. Magnifique. Ffeɣ-tt-id kan akken i leɛnaya-k. Kkes daxel amek acek-itt teḍbeɛ, ferḥeɣ. Donc, wwiɣ-d numéro-ines akka, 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 parce que yessen-it mmi-s ɛemti. Et puis, voilà, nkumandi-yas, après fkiɣ-as à peu près les dimensions. Acek-itt, truḥ yemma d baba wwin-iyi-tt-id. Xtar-iyi-d yemma, bien sûr, tin yelhan, ata. And this, and this, this. Kumandiɣ. Meqqrit ciṭuḥ. Meqqrit ciṭuḥ. Meqqrit ciṭuḥ. Meqqrit ciṭuḥ, mais lhant, lhant. Lliɣ bɣiɣ-tent d tiḥekmanin akka seddaw tigad-agi, mais lhant. Bon, tagi n yemma, muqel tamacekt. Acek-itt, acek-itt. Tagi d yemma daɣen akid, acek-itt tamecṭuḥt. Snat tjeɣlin. Atenti. Tiflut-agi. Tagi d akadu, Ḥsima. Ad tt-yawi. Ur ken-id-seddaɣ ara, la, la, la. Ata hla uɛenqiq uyaziḍ akka d-yeffeɣ. Donc, mi gwan akk ibawen-nni, tesxelṭ-iten ar lmerqa-agi. Ata, ata, he, he. Donc, ata xaṭer d ayaziḍ n Leqbayel. Donc, ayaziḍ n Leqbayel, nekkni neqqar-it d ayaziḍ yetturebba deg uxxam akkit, donc yeɛteq. Yiwet n rriḥa tesfeɛfiɛ, tesfeɛfeɛ. Nelluẓ akk. Nesraḥ kan makla-agi, nkemmel. Iman-ik xdem tifettusin. Tifettusin iman tsudneɣ ay. Hadda. Ih, sɛewjent akk leftil d wuggi d winat. Ewa. Seksu n yemma ɛzizen. Teẓram acu wen-d-iniɣ, ulac akk seksu akk i t-yifen. Akk, akk, akk. Tagi d yaya, amek i tt-id-twalim akka, s teɣzi n leɛmer-is, tesɛa 92 sna di leɛmer-is, Allah ibarek, wagi. Ak qqaren-d lmeḥmel akk tbarda, s waya, a wen-d-iniɣ, qqimet di lehna lxir, ayat lxir, a wen-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen, s la vidéo nniḍen, tanemmirt s tussda.